Muaj lub tsev twg zoo nkauj kawg thiab. Tuaj txog no tsev zoo nkauj ces muaj tej lub tsev xwb ntawd mas haib kawg kuv xav tau. Mas peb pais mus saib saib zoo li os, tsev nqeeb saib puas muaj neeg nyob lawm. Peb pais saib puas muaj neeg nyob. Pais. Zoo nkauj tshaj plaws ces no muaj ib lub tsev nqeeb na, pom ib na, ces ib co nej mus saib os. Muaj nqeeb tes thiab, muaj tsev xov tes thiab sis. Lub tsev no mas zoo nkauj thiab yog ib lub tsev nqeeb nyob toj siab xwb ntsis zoo nkauj kawg. Tuaj txog tsis muaj neeg nyob tsev lawm sub dev hu hu yus tias los tsev os no xwb tab sis yus tsis tshua khav mus thiab. Ces seb lawv puas nyob tsev tso na, kuj zoo nkauj kawg. Koj niam koj txiv mas tsi lawm? Mas tsi lawm? Koj me ua cas no? Ua cas? Ua dwb, ua nrwb. Ua dwb no puas yog? Ua dwb no puas yog? Koj puas kawm ntawv lub ne? Koj me ua cas? Kawm tim tsav. Lawv niam lawv txiv ua dab tsi lawm tsis tau los tsev ces tshuav nkawd ob tug me ab nyob hauv tsev xwb ces nkawd hais los nkawd kuj tsis paub hais lus luaj twg thiab no yom, ces nkawd tseem me me ces thov txim rau txhua leej txhua tus thiab. Ces yuav tos ib pliag lawv niam lawv txiv los tau peb yuav thov mus hauv lawv vaj lub tsev mus saib ib pliag na yom. Tam sim no ces tswv tsev tsis tau los ces yog tias nkawd hauv lawv tsev ces kuj tsis zoo thiab, tso tej me nyuam yaus xwb ces ib pliag seb puas pom tswv tsev los tso na. Vim tias lawv tsis nyob tsev ces nkawd mus tsam ces ho tsis zoo na, ces tos lawv niam thiab lawv txiv los tau peb mam li mus hauv saib. Ces peb saib me ntsis tau ntawm lub vaj lub tsev thiab tsev nqeeb thiab nkuaj nqeeb no ces nws zoo nkauj tshaj plaws no yom. Ntawm no tab sis lub tsev no nws zoo ua movie tshaj plaws, leej twg muaj tej zaj nam tej zaj movie nej yuav xav ua movie nej yuav xav tuaj thaij ntawm lub vaj lub tsev no ces nej ho lim hiam rau kuv tau, kuv coj nej tuaj seb nej ho puas xav seb ua raws li nej zaj movie thiab yom. Ntawm no nws muaj tsev nqeeb ua thiab tsev xov ntag, zoo nkauj tshaj plaws thiab toj roob hauv pes kuj zoo nkauj tshaj plaws, nws zoo ua movie tshaj plaws na. Leej twg xav ua movie no ces pheej yuav rau thaj chaw no no ces nej ho sau ntawv. Ntawm no ces wb coj nej mus xauj cov nkuaj nyuj no ces muaj tus aub no ces tus aub no ces kuj qw qw hu hu tom tsev tab sis tsis tshua kav. Ua nws muaj ib puas tsog thiab yom. Ib tug puas ces puas kav tsis tau. Yog ob tug xub xub. Pais mus saib lawv nyuj thiab yom. Mus saib xwb, thov mus saib xwb na, tsam ces lawv xav tias saib xwb yeej tsis ua cas yom, yus saib xwb yus tsis ua cas rau ces. Lawv kuj muaj ob tug nyuj, ob niam tub nyuj nram no thiab. Tus niam nyuj no yog tus nyuj ob rab kub ntev ntev yom. Ntse ntse thiab, muab tiav rau. Tiam sis lawv tsis nyob tsev lawm. Peb pais tom lawv tom tsev saib. Lawv puas ncig lawv lub tsev no nws kuj zoo tab tom lawv yeej khawb lawv lub puas tsev no dav xwb. Cov nqeeb no mas raws li kuv xam no na, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, vov vuas, vov vuas cov vuas av thiab vuas no ces tuaj cuag nws ntsawj liam os, tiam sis cov tsev nqeeb no ces nws ho tsis ua cas puas yog? Cov tsev nqeeb no ces nws ntsawj ces cov no nws ces qaug rau hauv no lawm xwb. Nws ces qaug rau no xwb ces nws yeej yawm tsis tau li. Nws ces yeej nyob khoo khoo xwb. Tab sis mas yog tias los nag loj no puas xau nag ne yom? Tej zaum xau tsis tau thiab vim tias lawv vov tuab tuab no ces nws xau tsis tau thiab ne yom. Xau tsis tau thiab nws no ces nws kuj tias nws tsis xyav ntuj kub kub ces nws ho tsis sov, nws vov nqeeb no ces nws tsis sov, nws nyob ces txias zias xwb. Laj khiam li ntawd xwb. Lawv ces kuj tsis, kuj muaj tshais rau khaub ncaws tab sis lawv muab khaub ncaws da no. Ua lawv yim neej no mas nquag tiag tiag, lawv txiav tas puv tsev tag, tuam tsev tag puv nrho tag nrho. Tim no ces lawv qhov chaw rau dej na, qhov chaw haus dej, tus dej ntawm no haus kuj tsis paub tias nyob ntawm lawv no ne tus dej haus puas muaj cov hiab, hiab cov nplaum nruj nruj yog ko sw na. Tsis paub xyov puas muaj, yog muaj cov hiab no ces dej txig ces tsis kav os, yog hais tias tsis muaj no ces nqhis dej ces yus yeej cug kiag haus kiag los yeej tau. Yus ntshai ces muaj cov hiab yus haus mus nws nkag mus pem yus, mus hauv yus plab los sis nkag pem yus qhov ntswg tej no los nws puab ruaj ruaj heev yom. Ib yam li nws haj li los tom koj tag ntag, koj nriag twb muaj cuag li nws puab ruaj ruaj cuag koj xwb na. Yog tias nyob pem no ces koj muab tsis tau ces koj tshuab yeej tsis los ib zaug li. Yog tias nws nyob ze ntawm no ces koj mam muab cov pas hlau koj mus muab muab tau, tab sis yog tias nyob rau pem ub no ces koj yeej muab tsis tau, tshuab tsis los ces yeej kawg mus rau pem Hoo Maum lawv mam li muab phais xwb na. Yog ib qhov uas neeg toj siab muab cov hiab ntawm no mas kuj yog ib qhov uas txaus ntshai thiab. Haus dej ces yuav tsum rhaub kom siav siav npau npau kom cov ntawd nws tuag lawm mas yus haus thiab tsis muaj cov dej toj siab, cov muaj dej kwj deg thiab ces nws muab cov hiab nyob rau cov dej yam tej zaum koj mus hem dej, koj cia li hais no los ho koj tsis nco qab saib no ces nws ho muaj nkag tau qhov ntsis tej, ces nws noj ntshav qhov ntsis thiab los ntshav li ntawd ces nws nyuaj rau yus, nyuaj muab cov hiab no ces nyuaj nyuaj na. Yus thaij thaij no qhov no ib yam qhov tiaj tiaj no yom, yog tias yus thaij movie ces ib yam li nej cov nyiam movie ces nws yog ib qhov tias sib ntaus na, sib ntaus tab sis mas nws ib qhov tiaj tiaj uas zoo ua na. Yog muaj tej vaj tsev sib ntaus zaum no mas tej zaum zoo sib ntaus vim tias ua movie no ces kuv saib nws ntxim ces zoo ua movie tshaj plaws. Twb tsis tas los muaj lub Folica npai saum no plai lub ib ncig ua ntawm lub vaj tse no ces zoo nkauj heev. Lub tsev nqeeb no mas ib yam tiag tiag sab nraum no mas lawv muab taws tsuam hauv no xwb. Tiam sis sab hauv no no ces lawv muab cov xyoob yom, cov xyoob cov dab tsi, cov lawv muab ntais xyoob coj los hiab, ntais xyoob coj los hiab es lawv muab xov tsev xwb ho tsis yog ntoo na. Ho saum no cov vov nqeeb xwb ces lub tsev no kuj yog ib lub tsev, xyov yog ib lub tsev txaus txom nyem lossis yog hais tias lawv nyiam nyob lub neej xws no thiab yog lub neej lawv cov laus tias ua neej kaj siab lug no na. Lawv cov laus lawv yeej nyiam nyob no, tsuav yog tias yus muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb, txawm khwv khwv los lawv yeej tsis ua cas os, tab sis lawv qhov lawv xav mas yog ob tug niam txiv sib sib hlub, koj hlub kuv kuv hlub koj xwb ces txawm tias nyob lub qab zeb qab ca los yeej sib hlub tau, yeej nyob tau. Xws li ntawd tej no yom. Lawv hais tias tsuav yog sib hlub ces nyob txawm tsis muaj nqaij noj, tsis muaj qab noj, tsis muaj qab, tsis muaj zoo hnav los tsuav tau khob dej haus xwb ces yus sib hlub ces yeej zoo siab ne yom. Pom lawv tej txoj lus tias ib hnub qhov peb de dej txoj ntej xwb los lawv twb txaus siab li ntawd, lawv hais li ntawd. Yog tias tom qab no kuv tsis muaj peev xwm, yog ua tau lub tsev no twb yog zoo os, ua tau lub tsev no yuav tau poj niam yog nws txaus siab nrog nyob no ces tej zaum ntshe yuav sib sib hlub li no ib tug no. Peb teb chaws ntshe yus ho tsis muaj peev xwm nws tsis nqa nqaij coj los vov thiab na. Nim no muaj tsis tsawg thiab os. Ces peb yuav nyob tos ib ntsis lawv tus tswv tsev los tsev ces peb li mus hauv lawv tsev thiab mus thaij nrog vaj tsev. Ces nyob tsev lawm. Los mus twm sub, ua cas tau los los ces tau los nyab tas li. Koj niam koj txiv mas tsis os? Kuv nyob tsev os, tawm tuaj peb hais lus kuv muab mus ne. Nyob tsev os hlob. Yog koj sav tij laug. Yog yus xav paub koj mus tsis ceb muag koj, koj yog Zaj li yom? Yog tus kuv pom tias khaws khib nyiab no yom. Xav tsis txog hais tias tuaj ncaj koj lub tsev thiab. Koj txom nyem ib tug ceb muag lub khoob nrov xwb cas yuav hauv twg los tom qhov nploog npliv no xwb, txom hlub luaj li os. Neb tuaj txog pem toj siab no kuj zoo siab kawg mas. Ces nyob zoo na. Zoo siab nrog neb yeej tsis tes kom neb ob tug txiv a dus neb sov siab no yog. Tij laug, koj lub tsev nyob ib lub txom txom nyem li no xwb los? Kuv ces thaum ub puag tib yawg lawv pheej mus nrog luag ua laj ua luam, lawv muab puag tib yawg tua tag ces peb tiam no yog lawv muab peb tsaws ces peb thiaj khiav los nyob puag pem caj tshoob no ces ua tsev xov thiab vov nqeeb no thiab. Tsev vov nqeeb no yom. Nyob li no nws yeej nyob twm yaj thiab yus puas muaj kev txhawj, kev txhawj tag dab tsi thiab nyob pem caj roob no xwb na? Kev txhawj pem caj roob no ces yus kuj txhawj txhawj ib tsam yus ua neej muaj ces luag ho tuaj nyiag yus tej thiab los yus muaj qaib muaj npua los ntshai luag tuaj nyiag ces yus lam ua neej li no kom lawv paub tias yus txom txom nyem li ces lawv tsis tuaj qov yus xwb os ob tug txiv. Li teb chaws no tseem muaj cov neeg tub sab li koj thiab los? Peb chaw no ces yeej yog teb chaws nyob pem toj siab no nws zoo tshaib yuav zoo qis li ces yeej muaj cov tub sab ntawd kawg mas. Kuv twb pom koj ua cov txuj ci tes taw no nyaj tsis tshua ntshai pob. Kuv ces kuv lam ua lo li tej thiab. Kuv ces kuv lam ua thaum lawv kom kuv mus pab lawv ua no ces kuv yeej mus nrog lawv ua cov movie xws sib ntaus sib tua. Thaum ub kuv yawg Koob kuj txawj txawj txuj no ces kuv yawg Koob qhia txuj rau kuv thiab ces kuv yeej paub paub txuj thiab ces thaum peb mus kuj qhia qhia txuj rau kuv thiab ces kuv yeej mus xyum xyum thiab peb ua movie yog Kuv ua ces kuv poj niam khiav tag, peb xom xom nyiam ces poj niam khiav tag tseg ob tug me nyuam no nrog kuv nyob ces kuv niaj hnub mus ua dag ua zog, ces tau nqis taug tes los txhawm ob tug me nyuam no noj xwb os. Es koj kuj yog mus ua dag ua zog tej los xwb los? Yog mas. Yog li tij laug nyob pem caj roob ne, zoo li kuv pom qhuav qhuav dej sub puas yog? Peb pem no ces peb haus dej saum ntuj muaj los ces peb cia tau haus xwb os kwv. Yog tsis muaj li cas cia tsis tau dej haus tej ne? Yog tsis muaj no ces peb kuj txheej tso tseg thiab os, ces peb kuj yoo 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 thaum ntuj los nag loj no ces thaum ntawd peb mam li tau ntau haus xwb os. Es kuv pom koj khaws kib hnyiab tej tom tej kev tej koj ceb ceb muag, tam sim no koj ceb ceb muag no yog koj tej tsis muaj dej, dej tsis txaus koj tsis ntxuav muag puas yog? Yog mas kwv, ib yam kuv ob tug me nyuam no thiab peb yam nws ib yam tias peb nyob pem no tsis muaj dej pes tsawg no. Ces yog kuv niam tub, kuv niam ntxhais, tsis txawv deb thiab, muaj ib yam nkaus thiab. Ces peb nyob pem toj siab no ces yeej noob qoob noob tsa cog ces yeej yuav xav xwm ib yam nkaus no mas. Yog qhov tias kuv tsis muaj dej no ces peb yuav txiv tub peb twb tsis da dej pes tsawg thiab. Tsis da dej pes tsawg puas yog? Thaum lawv kom kuv mus ua movie ces yus nqa khaub ncaws mus txog nram tej dej tej yus pom dej no ces yus mam da tag yus mam mus xwb. Yog li ntawd qhov ntev koj mam da dej ib zaug? Es kuv ces tej zaum tsheej ib ob khw kuv mam da ib zaug xwb os. Ces dej haus twb tsis muaj pes tsawg ces yam peb muab daus daus los da ces cov txiv tub yus twb tsis tau haus na, peb ces cug tej dej nqeeb tse no haus xwb os. Nyob li ko ib ob khw mam da ko ntshe yus ib ce tsw qab npaum yog. Tsis yog ceem ntxiag, tsis yog ceem ntxiag na. Tsis muaj neeg tuaj ntawm peb thiab, neb nyuam qhuav tuaj tsheej xyoo ces ib ob tug neeg tuaj xwb es yus yeej twb tsis hnov tsis tov pes tsawg thiab. Ntev neb thiaj tuaj txog peb ces neb thiaj pom peb thiab xwb os. Ib yam yus niag yus kam tus thiab ces kuj tsis hnov tsw thiab yom. Yog mas, tias yus yuav mus tawm rooj ntsib phooj ywg ces yuav tsum mus nram tej kwj ha tej da dej tso mam li mus ib tsam lawv ces yus tsw tsw kauv thiab muab tej phu. Kuv neb tuaj kuv twb tsis tau ntxuav muag. Ib hnub tas no kuv twb tsis tau ntxuav muag ces. Koj mus ua hauj lwm los? Kuv twb tsis ua, tag kis no peb yuav txiv tub pw ib tag kis xwb es kuv nyuam qhuav sawv los. Nej puas tau noj mov los nej txawm hais los nej tsis tshaib plab los? Peb pw pw yom peb tav su, tav ib yam chim no noj su rau yom peb thiaj ua me ntsis kua dim moov tej haus xwb. Es ntawm no tsis ua tsis tau nplej nej noj mov puas xwb? Ua tau mas twb tsis muaj dej yom peb caum pob kws li peb. Caum pob kws noj mov pob kws xwb yom? Peb coj mus zeb zus los ces peb muab tshau tshau ces peb muab ua kua dim tej noj xwb. Nyob ces lub neej yeej txom nyem kawg yom. Lub neej no ces kuj tsis xav ua kom muaj thiab, ua kom muaj lawv pheej caum tua no es yus xav kom yus pheej txom nyem. Peb cov haiv Hmoob mas yeej xws ntawd yom. Pom hais tias tus kwv tij yus, tsis hais sab nraud yus tus kwv tij kiag hauv tsev los sis nws kem me twb lawv pom yus ib nyuag muaj rau lawv ces lawv twb khib khib yus na yom. Yog cov kwv tij lawv twb ua tau phem ces cov sab nraud ces lawv haj yam ua phem rau yus na. Yog tias yus, lawv pom yus ib nyuag muaj dua lawv, yus noj tau ua tau hais tau no ces lawv txawm khib no na yom. Muaj ib co haiv neeg lawv tseem siab phem lawv tseem ib yam lawv hais tso nyuj ciab zeb ntais los sis tso lawv tias tawm yaj tawm yeeb no na, ua yam phem rau yus tus kheej na yom. Peb haiv Hmoob mas yeej muaj cov xws li ko, ho lawv cov uas Nyab Laj, Nplog, Mab Yiv tej no ces lawv muaj nyiaj nplua nuj ces ho tsis ua cas, ho yus cov Hmoob no ces muaj nyiaj nplua nuj ces yus cov txheeb ze, yus cov nyob kwv tij los sis cov txiv hlob txiv ntxawm ces muaj tus puav ces lawv khib khib thiab yom, ces lawv kuj ua phem rau yus thiab yom. Peb Hmoob mas yeej pom qhov twg yeej xws li ntawd os. Peb Hmoob ces yeej tsis paub hlub peb cov Hmoob. Yog mas, kuj yog ib qhov uas, yog ib qho xws li cas ne, tias tu siab thiab yog ib qhov yus chim siab thiab na yom. Ces yus ua neej ces muaj muaj yog ib qho zoo xwb, tab sis muaj muaj no ces muaj muaj teeb meem thiab xwb no na yom. Txaus tias neb ob tug kwv neb tseem tuaj saib peb yog txiv tub thiab ces kuv tshuav niam tub do do hauv mas nws yawv mus ua si rau tom tog tsev tsis tau los hab. Tab tuaj no es wb twb tsis paub tias qhov dej qhov muag xwb, wb twb tsis nqa yus no ces tsis paub tias koj nyob no thiab no, wb ncig ncig dhau kev puag tid ces wb pom lub tsev nqeeb no ces txhob tsis dhau los saib thiaj los no ces yog koj thiab. Kuv ces kuv yeej tsis kav qhia kom nej paub tsev li os, vim Nej paub tsev nej tuaj no ces peb cov txiv tub peb muaj ntsis las kis ces peb twb tsis tshua nyob tau huv siab thiab xaiv xaiv tej no ces kuj tsis xav cia sawv daws paub thiab ces koj xav cia ob khw mam da dej xwb koj tsis kav kiag puas yog? Ces nej tuaj txog no ces zoo siab kawg na. Ces zoo siab, tej zaum tuaj saib ib pliag no seb lub vaj lub tsev. Hauv tsev ces twb tsis muaj dab tsi, twb tsis muaj dab tsi, twb pom tej lub xim liab xwb ces saib pom lub xim liab ces kav liam, ces wb tuaj xauj koj ib pliag no xwb yom. Ces wb yuav mus ncig nej lub zej zos no thiab ces wb yuav mus ncig ib pliag, saib ib pliag xwb ces tsis tau mus li mam saib koj dua. Lwm zaug peb tuaj ncaj ke ces mam li ntsib koj na. Koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu tias Tub Ntxawg Lis no. Tub Ntxawg Lis no. Kuv yog xeem Lis os. Koj tus TikTok ne hu li cas na? Kuv TikTok hu tias Lis Mis Tso no. Lis Mis Tso no. Es koj twb yog xeem Lis thiab yom? Kuv ces yog Zaj Lis na, kuv yeej yog xeem Lis na. Nej ces wb yog kwv tij lawm ces ua kiag koj ua kiag kuv ib tug tij laug xwb na. Yog li koj ces kuv ua tij koj hu kuv ua tij Zaj na yom. Li ntawd zoo siab ntsib koj tij laug. Koj tuaj txog ntawm peb cov txiv tub tsev thiab. Kuv twb pom koj tawm tawm hauv TikTok, koj hu li cas na? Kuv hu Nus, xeem Hmoob Yaj hu Nus Yaj no na. Hu Nus Yaj no, ces yeej tawm tawm hauv TikTok ntau kawg na. Muaj tej tsam koj tuaj txog tsev ces kuv kuj zoo siab kawg na. Tuaj txog los tsis muaj qhov dej peb haus thiab ces kuv zoo siab kawg ces nej tseem tuaj saib peb ob peb txiv tub no thiab. Nej cov txiv tub noj qab nyob zoo thiab ces kuj zoo los wb tuaj deb deb tuaj saib tuaj txog ntawm nej ib zaug no los kuj tsis muaj dab tsi tuaj saib nej cov txiv tub thiab ces tuaj saib lub qhov muag xwb, tuaj muab lo lus txhawb lub dag zog rau nej kom nej cov txiv tub kom txhob muaj mob muaj nkeeg kom nej nyob luag ntxhi ntxhi xwb no mog. Ua tsaug na, ua tsaug nej ob tug kwv na. Ces xauj koj ib lwm no xwb tij. Tsob tes los rov qab mus ncig dua lwm qhov ntxiv wb mus na. Mas sib ntsib dua na. Zos no saib li cas no ces lub ces nej ho los nrog peb cov txiv tub so na. Ces ib tsoom saib sawv daws ces wb tuaj saib nwg li no lawm ces wb yuav pais mus puag saum ntug zos lawm ces nej nrog wb ke mus. Ua tsaug ntau ntau nej pab caum wb na, wb mam li mus ncig rau lwm qhov thiab twb tuaj ntsib tij laug no ces yog ib qho zoo siab tshaj plaws os. Yuav mus ncig rau sab. Ces hnub no tuaj ces kuj tuaj ntsib ib tug tij laug tias tij laug Zaj Lis no lub neej txom txom nyem na, hais lub nyob lub tsev ces ib lub hais tias zoo zoo nkauj no yom, ib yam cov Hmoob mas hais tias txom txom nyem pluag pluag no tiam sis mas lub tsev mas nyob rau xab maim no ces cov tsev ntawd thiaj cov tsev zoo zoo nkauj na. Leej twg los pom los yeej qhuas hab yeej nyiam xwb tias zoo nkauj xwb na. Txawm li cas los lub neej yeej txom txom nyem thiab nyob pem no yeej qhuav qhuav dej kawg es mas twb zoo siab yom. Tij laug koj tuaj pom tij laug Zaj Lis no koj xav li cas xwb? Tuaj pom tias yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws thiab. Kuv xav kom peb cov Hmoob tom qab sawv daws rau rau siab khwv rau rau siab mus kawm kom zoo li lus lwm haiv neeg, txhob ntsib lub neej txom txom nyem zoo li tam sim no peb pom lawm. Txawm tsis yog tiag yog movie dab tsi los peb yeej yuav rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom muaj kev txawj ntse zoo li lus lwm haiv neeg, luag thiaj saib tau peb no mog. Ces kuj yog ib cov lus zoo zoo los ntawm tij laug Nus Yaj yom. Tij laug koj muaj ib tshooj YouTube lub npe hu cas no? Tshooj YouTube lub npe hu Nus Yaj no. Nus Yaj TV no yom. Ces tij laug kuj muaj ib tshooj Nus Yaj TV li nws hnov nws hais ntawd yom. Yog hais tias leej twg ho tau hnov thiab nej txhob pom no los nej pab mus caum tij laug wb ob leeg thiab na. Tej zaum wb txoj video ces los xaus li no xwb es kuv thov ua tsaug nej sawv daws ntau ntau es nej pab caum caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Ua tsaug nej sawv daws ntau ntau xwb tsis paub yuav hais li cas lawm, tsuas thov kom nej muaj txoj kev noj qab nyob zoo ua dab tsi los nce tes xwb na. Mam sib ntsib dua, bye bye na. Sib ntsib dua lwm zaj na mog.